Bapak-bapak dan ibu-ibu, dunsanak-dunsanak yang hadir malam ini, dari ujuang sampai ka pangka sarato jo nan tangah, sebelum kita mulai dakwah tentang tausiah mengenai kematian, mari kita awali dengan umul Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, likulli haulin la ilaha illallah, wa likulli hammin wa ghammin masya Allah, wa likulli ni'matin alhamdulillah, wa likulli rida'in wa syiddatin syukurillah, wa likulli ujubatin subhanallah, wa likulli qada'in wa qadarin tawakkaltu 'alallah, wa likulli maksiatin la haula wa la quwwata illa billah, wa likulli musibatin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ala hazan nabiyil karim, sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla iza balagatit taraqiya. Apabila napas manusia sudah sampai di kerongkongan, wa qila man raq, tiada satu pun orang yang dapat menyembuhkan. Wa zanna annahul firaq, baru mereka sadar, mereka yakin akan berpisah dengan dunia dan mereka yang cintai. Maha suci Allah dengan segala firman-Nya. Bapak-bapak dan ibu-ibu, sebelum Ustadz menguraikan tentang ayat tadi, terlebih dahulu marilah kita sama-sama bakecek urang kampuang, tasadik-sadik di ati nan takalang-kalang di lidah bagi kito nan basamo. Telah berpulang ke rahmatullah atas nama Afrizal Caniago. Ni kalau ndak salah ni. Nofrizal. Nofrizal Caniago. Berapa umurnya, Bu? 57 tahun. Jadi, Nofrizal Caniago ko kini lah berada di dalam kubur. Inna hazal kubur mamlu'atan zulumatan ala ahliha. Sesungguhnya kubur-kubur itu penuh dengan kegelapan. Ndak ada cahaya, ndak ado genset, ndak ado api-api, ndak ado lilin, ndak ada yang menerangi beliau. Tamasuak listrik pun ndak ada, Bu, di dalam kubur. Cuman yang di dalam kubur itu di atas tanah, di bawah tanah, kiri kanan tanah. Gelap segelap-gelapnya, ndak ada cahaya. Tapi insya Allah, dengan amal-amal Nofrizal Caniago, mudah-mudahan Allah terima amal beliau di sisi Allah. Amin. Ha. Kok sampiknyo lapang, kok panehnyo dingin. Dan insya Allah, mudah-mudahan beliau ko masuak sarugo andaknyo. Lai setuju, Bapak Ibu? Ha, mudah-mudahan beliau masuk surga. Amin. Amin. Amin, ya Rabbal. Kalau bagi Allah, Pak, ndak ado yang ndak bisa. Fa'alu lima yurid tu. Allah berkehendak sekehendaknya. Makanya, oleh karena itu, kita berharap kepada dunsanak-dunsanak yang hadir malam ini, baik yang di lua walaupun yang di dalam, walaupun yang di langkan, yang di dapua, insya Allah, pasang niat kita dengan ikhlas dan tulus mengharap ridha Allah. Kesabaran untuk malam kini ado, Bu. Kesabaran untuk mandanga kaji namonyo. Kalau sabar kita mendengar pengajian, insya Allah, Allah rida. Amin. Walaupun rumah semacam ini, kito rami, Pak, rumah sampik tapi ati kito lapang. Iyo ndak? Ado rumahnyo gadang, Pak, tapi ati sampik. Tapi dek keberadaan kita bersama malam ini, insya Allah bahagia rasonyo perasaan awak. Jauah-jauah apo lai ambo datang dari jauah, bahagia datang kamari untuk manangakan kaji. Insya Allah. Bapak-bapak, dunsanak-dunsanak yang hadir malam ini, itu pengajian ka untuk orang yang sudah wafat. Ha, sekarang pengajian ka untuk orang yang iduik. Ha, konyo apak-apak dan ibu-ibu yang mandanga kini. Jadi, judul ceramah pangajian awak kini, Pak, persiapan kematian. Kalau mau tanyo surang-surang ko lah siap untuak mati ko? Banyak yang mangecek alun. Ha, banyak, Bu. Ibu-ibu lah siap untuak mati, Bu? Alun. Daun sijilek lek jilinteh, daun sijawi jimudo. Di sinan bana ibu malinteh, ambo lah dibaliak tu pulo. Baa mangko alun siap untuak mati lai? Yang partamo mungkin doso banyak yo. Yo ndak? Ha. Baa mangko alun siap untuak mati, Ustaz? Mungkin utang banyak yo, jurang lain alun tabayia. Ha, banyak alasan tu, Bu. Ha, itulah kematian inilah. Kalau ditanya satu persatu manusia, banyak manusia mengatakan belum siap untuk mati. Tapi siap tidak siap, kematian pasti akan mendatangi kita. Betul? "Aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujim musyayyadah." Paralu ndak kito persiapkan kematian? Paralu. Jangankan kematian, Bu. Baralek sajo ibu jo apak ka minantu lah disiapkan sado tu. 3 bulan awak ka minantu lah dipersiapkan, apalagi kematian. Betul? Ha. Jadi, nan lazim nan ambo caliak, bapak-bapak, ibu-ibu, ya, nan kebiasaan di lapangan nan ambo caliak. Persiapan kematian yang paling indah itu, kata Rasul, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Katiko di akhir napas, berpisah roh dengan jasad, lah banyak contoh nan dicaliak, yaitunya kulimah la ilaha illallah. Kalau ndak picayo, Pak, caliaklah urang kalau ka maningga tu, Bu. Kalau diimbau sanak sudaro, sudaro itu. Malahan anak-anak pun datang mancaliak ayahnyo ka maningga. Iyo ndak? Cak inan ambo, bapak-bapak, ibu-ibu, ingin pulo ambo maliek, katiko urang gaeknyo maningga tu, tibo anaknyo balampek, tibo anaknyo batujuah, atau balimo, atau baranam. "Ayah, ayah, ayah ka maningga lai ko mah, ayah, eh. Tanah awak di Steba, di ma sertifikat, eh, ayah latakan kini, yah?" Nah. Nyo bisian di talingo anaknyo ka sinan, Pak. Alun pernah mandanga lai doh. Atau tibo lo anaknyo surang lai, "Oh, Pi, Pi. Ha, Papi, Papi ka maningga ko, ha. Kendaraan awak tu ampek di ma kini, BPKB-nyo Papi suruakan, supayo kami bagi, kami ndak bacakak bisuak." Anak duo anak tu dah. Tapi ketika anaknya datang, apa yang dibacakan ketika telinganya orang tua tadi? Tidak lain dan tidak bukan kulimah la ilaha illallah. Aba kiro-kiro, Bapak Ibu? Iyo ndak? Tu. Tibo istri-istri mambisian, tibo anak-anak mambisian. Ko yang lazim nan ambo caliak, Pak. Tibo bana guru gadang, ustad ka lai, Pak, itu yo nan ka nyo suruakan ka talingo itu. Ko lah banyak, Bu. Karano ambo lah acok, Pak. Ambo kalau diimbau jamaah, pai mantalkinkan jamaah, itu nan babacokan ka talingonyo. Ndak buliah anak-anaknyo ribuik tu doh. Bacokan kulimah tu. Supayo maninggal dunia itu dalam kulimah la ilaha illallah. Ahabbu ilallah an tamutu min zikrillah. Basah lidah kita dengan kulimah la ilaha illallah. Makanya hayalan yang paling tinggi mengingat kematian, perjalanan yang indah adalah haji, media yang terbaik Al-Quran, diet yang sempurna adalah puasa, senam yang sehat adalah salat, dan perkataan yang paling indah adalah zikir. Lai suai tu, Pak? Ha. Jadi, banyak-banyaklah batasbih. Banyak-banyak bazikir. Ha, itu gunonyo kito bazikir, Ibu, sasudah salat, bazikir awak. Ha, jan maota jo. Ko katiko salat maota jo banyak. Ha. Indak paralu tu jan diotaan. Salat dulu, bazikir dulu. Oh, ado urang sudah salat nyo maota jo. Caliak, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Ha, tek, tek, tek. Patang tek, nak pai baralek tek. Ndak, mujua nak pai tek, nak basamba tek. Ha. Ado-ado se ota tu. Bazikir. Subhanallah, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Ha. Bazikir awak. Ko mari tadi, Pak, bazikir yo diam-diam awak. Jadi, zikir ko lah nanti yang akan kita bawa wafat di akhir hayat kita. Amin. Nah, salasai ciek. Danga yang di lua, Pak. Kaji nan jaleh-jaleh samo sampean yo, Pak. Ndak ka batele-tele kaji doh. Iko nan ka dibawa mati ko. Nan kaduo lai. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," kecek urang di masajik tu. Ah, di ma se masajik di Al-Hijrah. telah meninggal, telah berpulang ke rahmatullah, atas nama Bapak si anu, tempat tinggalnya, meninggal jam sekian, jam sekian. Nah, tadanga dek awak tu, lai. Maningga mantan RT tu. Mantan RT maningga, Pak. Pagi lah basurak urang, Pak. Ayo maningga mantan RT, yo, ndeh, ya Allah, ya Rabb, a sia ka ganti baliau lai tu, ah. Batu, urangnyo elok. Ramah, pasenyum, pasapo, sosial tinggi, alek baiak, alek buruak tibo, berjamaah, rajin, ndak ado imamnyo jadi imam. Bara hebatnyo apak tu. Sombong indak, pacakak indak, pergaul oke. Ah, tu nyo tu. Jadi, persiapan kematian yang paling indah yang nomor dua, bu'istu li utammima makarimal akhlak. Parangai, tabiat, tingkah laku, pergaulan di lingkungan kini ko. Ah, di ma namonyo ko, Bu? Wisma Lestari Indah. Ha, bara rancak namo tu. Namo se lah rancak tu. Jadi, kalau pandai awak bagaua di Wisma Indah Lestari ko, Pak, sanang urang jo awak. Mangkonyo nan kurik kundi, nan merah sago, nan baik budi, nan indah baso, indak lakang dek paneh, indak lapuak di ujan. A sia ka ganti baliau tu, tu ah. A kok dapek awak maninggal, acu itu ndaknyo. Suai tu, Pak? Suai. Ah, saminggu ningga lo cek lai, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un," telah berpulang rato. Nah, maningga ko titirik lo kadang-kadang ko. Ah, kadang-kadang nyo batitirik ko nak tigo kali nyo bae nyo. Ko nak ampek kali. Iyo ndak? Ambo ndak manakuik-nakuikan doh, Pak. Memang itu kejadiannyo. Ha. Ambo bagiliran dapek sudah ko. A sia nan maningga tu, ai, Buk si anu. Mantan majlis taklim dulu. Alhamdulillah, kecek urang maningga. Ayo maningga Ibuk si anu, ayo, dia nan maningga. Nyo pai jangok, pai lalu, cek. Urang nyo suruah pai, nyo ndak pai doh. Tibo urang nan sirik, Pak. Maningga Ibuk si anu, iyo, dia nan maningga, batu, aman awak. Aman awak. Ah, dia tu, di parangai ndak elok. Kalau parangai ndak elok di kampuang, nyo sabuik wak urang katiko mati dia maningga nyo, ndak ka ilang kan wak doh. Tapi kalau parangai elok, insya Allah, tanamlah kebaikan di kampuang wak ko. Siapapun manusia itu akan manjadi kenangan bagi urang. Pulau Taman Kasiak Badarai di sinan Tampuruang lagu duo. Pulau Taman jauah di Pandan. Di baliak Pulau Sian Sudo, hancur badan dikanduang tanah, budi baiak takana juo, takana-kana di urang. Makonyo cocok kecek Nabi, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Contoh teladan bagi umat. Jadi, kok dapek apak-apak, siapapun apak-apaknyo nan di lua, mau RT, mau RW, mau pengurus masajik, mau pemuda, mau majlis taklim, mau urang terpandang, mau ilmuwan, mau gurunyo, kalau parangai elok di kampuang Wisma Indah ko, insya Allah manjadi kenangan katiko iduik. Contoh teladan bagi urang banyak. Amin. Contoh teladan bagi masyarakat, contoh teladan bagi kampuang, contoh teladan bagi awak di rumah. Ikolah maniru sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salasai duo. Nan katigo lai. Ha. Ko nan ka dibawo mati siko, Pak. "Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jariha." Jadi, nan ka dibawo mati, nan katigo, siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, baelok-eloklah jo tetangga. Ko nan katigo. Baa hubungannyo tetangga, Ustaz? Oh, banyak, Pak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan tahu tetangga Apak dulu. Mungko, kiri, kanan, balakang, sampiang, itu nan ka tahu dulu. Dunsanak ibu jo dunsanak apak santiang-santiang, kayo-kayo, batua, tapi di ma? Di Medan ciek, di Pakanbaru ciek, tu di Jakarta tu ampek toko ameh tu, Pak. Lah, ani nan galo lai ado ni bunsu-bunsu tu. Ah, jarang lo datang ka Puri Lestari ko nyo, ka Lestari Indah ko. Nyo lah sibuk jo bini sinan. Ah, sahari satahun baru datang ka tampek urang gaek yang kamari. Iko nan lazim namo caliak, Bu. Ah, tetangga tu. Kak, kak, dapek lah tibo, kak, ko kak ibu sadang sakaratul maut, kak. Indak dapek sarimpang padi batuan dibalah ka paraku, indak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku, taraih dan nan malang tabulak di mujo. Maningga urang gaek sakatiko itu. Ndak tantu se maningga doh, Pak. Agiah tahu kaba dunsanak Jakarta, Pak, ruponyo jam 12 maningganyo. A sia nan tahu dulu? Tetangga. Pak RT, Pak Mai, Bu Nun, Bu Neni, tu ketua majelis taklim, anyo nantang lu. Siap Isya tibo nyo kamari. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Maik lah tabujua tu, Pak. Dunsanak alun datang lai doh, Pak. Dunsanak tetangga nan tibo. Ndak sampai ati tetangga doh, Pak, dicari depan. Nyo sumbayanglah, nyo layatlah urang tuo awak baik-baik. Ndak iyo sampai ati tetangga doh, Pak, dikaluan kursi. Ndak iyo sampai ati tetangga doh, Pak, luar biasa. Nyo bantang lapiak. Indak iyo sampai ati tetangga doh, Pak, eh, kecek ka RT ka RW ko, baa tenda nak ka tagak ko. Sabalah rumah urang maninggal dunia tu. Balari lu lah tetangga, Pak RT RW, malakatan tenda jo pemuda. Salasai tenda talatak, lah abih karajo tetangga, alun. Bisuak pagi jam 9 sorang lo baliak, tu urang maningga dunia, balayat cek lai. Sampai jam 12, lah abih karajo tetangga, alun, baa caro mandiannyo lai? Dima ka dikubuannyo? Lah abih karajo tetangga alun, lah salasai kubua dibuek, Pak, lansuang lo ka masajik disalatkan empat takbir. Betul? Tetangga punyo karajo tu. Salasai disalatkan, baa dunsanak-dunsanak ko, sia nan ka pai ka kuburan, ndak ka diantaan, iyo, ambo pai ciek, bara oto kito pai, 10, luar biasa, pai sado masyarakat ko, Pak. Ndak tahu mah. Pai sampai lah takubua mayik, lah pulang. Baitulah perannyo tetangga. Allahu Akbar. Ako nan ambo caliak, nan lazim nan ambo caliak, Pak. Kok nan ambo caritoan ko lapangan sadeko. Salasai lah tabujua, abih karajo tetangga alun. Tibo pangurus masajik, "Dunsanak, dunsanak." "Iyo, Pak Pangurus, a kaba?" "Ado urang takziah duo malam duo?" "Ndak." "Malam tigo ado?" "Ndak." "Kami daripado jemaah Masjid Kongsi Kematian Al-Hijrah, kami akan takziah." "Alhamdulillah, kami tampuang jo ati nan suci, muko nan janiah." Alah abih karajo tetangga alun, ah, bapikia lai, sia lo ustaz nan ka diimbau ko, ah. Ha, tibo lah Pak tadi tu, Ustaz Rajo Lenggang. Ha, tibo kamari, ya. Ha, dia, Bu, dek tetangga. Lai tahu barasiah ibu mah? Ibu tahu barasiah? Jamaah tahu ado. Lah tibo ambo kamari, dek jo undang dek tetangga. Betul? Itulah hebatnyo tetangga. Mangkonyo, persiapan kematian nan katigo ko, kalau ambo caliak, ah, pandai-pandailah zaman kini ko bahubuangan jo tetangga. Tu maknanyo. Jan bacakak-cakak jo tetangga. Baelok-elok jo tetangga ko, zaman kini nampak-nampaknyo ado tetangga ko nan sok-sok mangarati, sok-sok pintar, sok-sok kayo, sok-sok masa bodoh. Ado tu. Ado tetangga ko nan jahek, SMS ado jo, susah maliek urang sanang, sanang maliek urang susah. Ado tu. Namo urang, eh. Ambo mangaji model itu kini, Bu. Kareh bana ambo ngaji, Bu? Ndak. San lai kareh, lai ndak, yo dah. Nah, ko Pak tetangga tu. Jadi banyak tetangga kini, Bapak Ibu. Kalau awak sabagai tetangga ko, Pak, dunsanak-dunsanak yang di lua, yang di dalam, danga sadonyo kanai ko, tamasuak diri ambo. Ambo batetangga yo, Pak. Hidup bertetangga ko ibda binafsih, dari diri sendiri dulu. Jadilah tetangga yang terbaik, panyapo, pasalam, pasenyum, paragiah. Ha, lalu pamit-pamitan awak jo tetangga tu. Ha, samo ambo situ yo, Pak. Kok pulang kampuang awak agiah tahu tetangga. "Eh, Tek, Uni, ambo ka pulang kampuang yo, Ni, caliak-caliakan rumah ambo yo, Ni. Kok ado tamu kecekan ambo pulang ka Payakumbuah." "Oh iyo, bilo pulang?" "Tanggal sekian." "Ah, bilo babaliak?" "Ah, mudah-mudahan salamaik lahir batin." "Ah, kok pulang dari Payakumbuah ni, jan lupo galamai nak ni." Ah, cu itu awak batetangga tu. Ah, tetangga kini banyak kok pai-pai sajo, kok pandak do pamit-pamitan, kok tabaka rumah, kok tibo tamu baaka. "Assalamualaikum." Aniang. "Assalamualaikum." Ano. "Assalamualaikum." Diam. "Tek, tek, tek. Ma tetangga, tek? Ma tantu ni den?" Ndak jaleh den dah. Ah, tu dia tu, dia ndak magi tahu. Banyak persoalan hiduik dalam agamo ko, Pak. Ndak cukuik jo salat-salat sajo, Pak. Salat, mangaji, baso sunnah, zikir, pai haji, pai umrah, ndak. "Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jariha." Hadis Muslim tu, Pak. Ibadah tetangga ko paralu. Alah bana hubuangan jo Allah rancak, jo manusia tak salasai. Hablum minallah awak rancak, jo manusia tak oke. Nyo kaduo-duonyo dijago tu. Betul? Ha, ko contoh gini. Kamatian awak, sia nan tibo? Tetangga. Ha, cubolah nak pandai batetangga ko, alangang rumah tu. Ko lah pasai ko. Buliah dikecekan tiok malam pai badakwah. Tiok malam, pasai, Pak. Rumah gadang jamaah tak ado. Jam bara? Jam 8 siap Isya, Ustaz. Oke, siap. Masajik gadang, Pak, 17 urang datang jamaah pai takziahnyo. Ka manga untuang. Tangah jalan pulang, "Ustaz, mohon maaf yo Ustaz, malu ambo maundang Ustaz kamari." "Apo ka pamaluan, Pak? Iyo model itu keadaan jamaah kami, itu baa lai, Pak. Bara sado-ado di tanak," cek ambo. Dek ambo ndak lamo pikia ciek doh, mau ga banyaknyo, mau saketek doh. Yang penting lai mambungkuih pulang. Lah, nah. Ndak pikia ciek doh. Ya, panik bana. Iyo ndak? Itu nan paralunyo tu. Jadi, Bapak Ibu, jo nak dia tu, Pak, bakato-kato dalam masajik. Ah, itu lu, Ustaz, kalau nak pargaul, Ustaz. Awak dek malu se ko nyo, Ustaz. Dek sagan se mangkonyo pai caramahnyo, Ustaz. Ko ndak antahlah. Awak dek masyarakat siko, siko dek pangurus masajik ko. Dek raso pareso tinggi, itulah urang Minang hebatnyo. Ko ndak namuah datang jamaah. Jadi memang raso pareso ko dipakai. Makonyo tetangga yang baik, kalau ingin rumah awak diramian urang, aramian pulo rumah urang. Suai ndak? Batua? Hanyo ado lo tetangga ko nan cadiak buruak. Urang rami-rami datang ka rumah e. Rami jamaah tibo ka rumah. Hanyo ndak pernah ka rumah urang sakali doh. Ado tu? Ma urang ado? Ha. Kan susah manyabuik, Pak. Mohon maaf se, Pak. Mohon maaf. Ambo jaleh-jaleh se mangaji, Pak. Zaman kini ndak ado erak gendeangnyo, Pak. Salasai. Karano agamo ko adaik basisampiang, sarak batilanjang. Adaik mangatokan, sarak mamakai. Adaik sisi lembago lituang. Adaik basisampiang, Pak. Sarak batilanjang. Memang seperti iko agamo, jaleh-jaleh. Betul? Ha, jadi nan katigo, dunsanak ustad yang ado di siko, pandai-pandailah awak batetangga. Ramah-ramahlah awak batetangga. Saling mambari, saling manarima, saling manuruik, saling manyapo, saling pamitan. Inilah yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi. Yang kaampek lai, Bu. Ha, ko mancatat rancak bana. "Wa man istakhaffa bil aqraba khasiral mawaddah." Ha, ko nan kaampek. Sia mamandang enteng dunsanak rugi kasih sayang. Danga, kalau urang gaek lah maningga, uncu lah maningga, uwan lah maningga, ayah lah maningga, nan kontan-kontan kalau lah wafatnyo, a bara urang awak badunsanak tingga lai. Ha, ko dikaji ko. Jadi kecek Rasulullah, jan dipandang enteng dunsanak. Kalau orang tua sudah wafat, jan sampai kito badunsanak pacah balah. Banyak nan ambo caliak, Pak. Urang gaeknyo maningga, hanyo batangka badunsanak. 8 bulan baru mayat urang tuonyo tabujua, hanyo tabelok cakak, bacakaknyo, badikakak. Dia tu, dek mamparabuikan arato. Ado tu? Ado. Ado. Di siko ndak basobok, tampek lain banyak. Dek gara-gara kendaraan ndak baelok, dek gara rumah nan sapetak tak baelok. Jadi intinyo nan kaampek ko mari samo-samo, Pak. Jan dianggap remeh. Kalau seandainyo urang tuo kito sudah wafat, ah, baiyo-iyo kito badunsanak. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jan batangka-tangka. Cak itu yo anak awak. Anak ko, doakan ayahnyo yang dalam kubur. Kalau sayang kito ka urang tuo kito, doakannyo. Sudah salat, doakannyo taruih. Au taraka waladun yastaghfiru ba'da mautih, maninggalkan anak-anak yang saleh. Ah, itu gunonyo anak yang saleh tu, Bu. Katiko ayah ibunyo sudah wafat, dia selalu mendoakan sesudah salat. Itulah anak yang saleh. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ah, nan kalimo. Persiapan kematian nan paling indah. "I'mal li dunya ka'annaka ta'isyu abada. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Tu dalilnyo. Al-Muluk ayat 2. Jadi, nan ka dibaok mati nyo amal ibadahnyo. Ndak ado nan ka dibaok ciek lai doh. Ko persiapan awak nan kalimo. "Kulluhum atihi yaumal qiyamah farda." Manusia tu datang kepada Allah sendiri-sendiri, kata Allah. Ha, cubolah Bapak Ibu bayangkan kalau nak sendiri-sendiri awak tibo. Bakasih sayang na awak jo suami, jo istri, jo anak, katiko wafat awak sorangnyo, Bu. Ko ndak istri duluan, ko ndak suami duluan. Iyo ndak? Ah, manuruik Ibu ma nan rancak? Suami dulu nan ka diambiak dek Allah atau awak dulu? Ah, barek kan? Barek. Ah, kan itu. Ah, kini lah Allah yang punyo kuaso. Kecek suami, "Adialah ibu-ibu dulu," cek. Alah, lah tahu pangana itu mah. Ha, kalau ibu-ibu, dialah apak-apak dulu. Ha, kalau dapek mamiliah, Pak, alam takambang nan ambo caliak di dunia ko, kok dapek mamiliah, ha, dialah apak-apak dulu maningga. Ambo ado alasannyo. Kalau apak-apak dulu suami nan nyo ambiak dek Allah, Bu, salamaik anak di Ibuk sado e. Tu kabanyakan ambo caliak. Takungkuang anak di Ibuk sado e. Tapi kalau Ibuk duluan, baserak-serak anak ko sado jo. Banyak cuitu nampak dek awak. Iyo tu. Ha, nampak dek Apak tu, ha. Ha, jan jawek jo Apak lai. Ha. Lah banyak contoh nan caliak, Pak. Ha. Iyo ndak, Bu? Ha, nampak dek Apak tu, ha. Ha, iyo juo lah tu, ha. Ndak ado nan indak dah. Ha. Ko di lungguan ibu-ibu ko iyo ciek sado mah. Ha. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ibu ko, Pak, luar biasa, Pak. 5 tahun kamatian suaminyo, Pak. Tibo sajo urang nan datang, tetangga tu, "Eh, Tek, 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 a kaba? Ko ado urang nan tibo jo, Tek, Tek, ibu lah 5 tahun kamatian suami mah, Tek. Oh, lai rancak, Tek." "Oh, ndak bisa. Ambo ka mangadangan anak." Iyo ndak? Ha, Pak dapek tu, ah. Ha. Batua, cek. Kalau ibu-ibu maningga, suaminyo 3 bulan bapikia utak tu. Takana dinyo satahun ndak bapikia utak tu. Lah banyak contoh caliak tu, Pak. Ha, itulah hebatnyo ibu-ibu. Alhamdulillah. Ha. Jadi, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, mari kito jago saling badunsanak ko harus kito pahami. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kemudian, apa lagi ya, Ustaz? Untuk persiapan kamatian ko, nan lazim nan ambo caliak, salain daripado amal, sabab amal ko dapek nan ka manyalamatkan awaknyo. Katiko tabujua, amal ka manyalamatkan. Katiko dimandian, amal ka manyalamatkan. Dibungkuih jo kain kapan sandiri, awak amal yo nan ka manyalamatkan. Masuak kubua kan sorang itu, amal yo nan ka manyalamatkan. Dibangkit dalam kubur sandiri lagi, amal yo nan ka manyalamatkan. Manunggu ari kiamat, amal juo lai. Di padang mahsyar, amal yo nan ka manyalamatkan. Di alam mizan, amal juo nan ka manyalamatkan. Titian Siratal Mustaqim, amal juo nan ka manyalamatkan. Kulluhum atihi yaumal qiyamah farda. Manusia datang kepada Allah dalam keadaan sendiri-sendiri. Artinyo ndak bakawan. Teman yang setia dan abadi, indak lakang dek paneh, indak lapuak dek ujan, yaitunya amal ibadah. Lai picayo tu, ah? Ha, amin. Ha, yang terakhir, nan katujuah. As-salatu imaduddin. Ya ayyuhallazina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Al-Haji ayat 7. Banyak dalil itu, Pak. Ha, jadi banyak, salat jan ditinggaan. Tu kunci bana tu dalam iduik. Ha, sampailah ka anak keturunan awak, anak-anak remaja awak. Kini lah banyak urang maninggaan salat. Sabab salat ko nan ka dibawa wafat, nan ka dibawa mati. Kalau ndak picayo, Pak, caliak mayat katiko tabujua. Caliaklah nyo. Pasti tangannyo balipek di pusek. Balipek, ndak ado tangan mayat ko model iko doh, Pak. Model iko ah. Laki-laki perempuan pastinyo lipek di puseknyo. Ah, sia nan malipek tu, urang nan iduik. Dek, iyo maningga ayah awak, iyo maningga istri awak. Kok istri nan maningga, suami nan malipekan. Kok suami nan maningga, istri nan malipekan. Kok ndak anak, kok ndak kamanakan. La ilaha illallah. Tu terakhir kali tu. Habis ndak ado lai. Jadi maknanyo apo? Bagi dunsanak-dunsanak awak yang di lua, yang di dalam, tamasuak anak ibu yang di rumah, yang kurang-kurang malipek tangan, ansua-ansualah malipek tangan dari kini lai. Tu maknanyo. Paham, Bu? Lah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.